Söödud, et väike viimane lift käib enne Inglismaa seda Arena Crossi, et mis millel on? Ja ütleme nüüd, võtsin isegi ühe lisapäeva vabaks nüüd jõuludel, et tavaliselt nagu jah, kuidagi kohe tahad, noh, trenni ikka teed, aga nagu, et kohe seitma tagasi, et siis mõtlesin, et saaks kodus ka olla ühe päeva juurde, et polegi nagu jälle ammu olnud, nüüd ei lihtsalt rahulikult puhan, et ma jooksin alati ka igal pool ringi ja sai paar päeva, või noh, jah, paar päeva täitsa rahulikult olla kodus, korralikult süüa mingi neli õhtut ja lihtsalt nagu nautida seda kodu jõule ja nii, et ilus ilmu ka olnud, lund on see aasta päris hästi. Aga jah, nüüd jõulud läbi, nüüd peab keskenduma siis viimasele lifile, et siin sees novembri lõpus detsember on päris korralikult saanud seda uut pilli testida, et ma nüüd kuna Austria pilli peale tulin, et siis päris harjumat on olnud see raam, ütleme, et natuke läks rohkem aega, kui vastupidi olen vahetanud tsiklimarki, siis et seekord läks jah natukene paar päeva vähe rohkem aega, eks Jaanus Kompusega vanglikist oleme hästi palju testi neid amorte, et võibolla algus see liiga superus ka, et tahtsin valmistuda nüüd kevade ooajaks, et seal Inglismaa Arena Cross ja see Saksa üks etap seal superossi, et võibolla tegime natuke liiga palju, aga see oligi nagu proovimine ja otsisime, leidsime seda nagu kuldsed kesteed ja ütleme, ma arvan, tänaseks on nüüd päris hästi paigas, et tunne pilli peal on päris okei, sõit on suuke vabam juba, et isegi siin hallis Eestis olen saanud mugavaks, et kuna siin on natuke, noh, meil on Eestis on külmem ilm, aga siis vahepeal on natuke kõvemaks põhi, et siis ikkagist nagu seda pidamist ja tunnet on päris hea, hästi saanud testida. Lained on olnud ka viimased nädalad päris kõrgem, et saan neid ka proovida, et kuidas pill töötab seal, et ei, ma arvan, et nüüd veel paar päeva alla ja siis järgmine nädal hakkab pihta. See on need suuremevad erinevased, mis on nagu jammu vahetusel ja KTM-il vahet on. Eks see raam on nii teistmoodi, et see esiots tundub veits kaugemal ja tagaotsist on natuke all pool rohkem, et see raam on siuke erinev. Et sellega pidigi nagu veits harjuma ja just amorti nagu leidma amorti ja lingiga ja igast siuksed asjad ära proovima, lengsu kõrgendused, lengsud esiotsa nurgad, kõik siuksed asjad läbi käima, et ega noh, kui ma 2-3 päeva nädalas käin, siis ega seda aega päris väheseks on, aga oleme saanud kõik läbi proovida, enda peas on nagu siuke rahu, et nüüd saab nagu, noh, nüüd on enam paigas ja selle mõttes on okei. Aga jah, ütleme, suureks erinevuseks on siis lõpuks jäänud see esiots, et ta nagu kuidagi tundub nagu hästi siuke jäik nagu eest minu jaoks, et Jaapani pidi oli natuke lihtsam keerata mõnes kohas või hüpetas natuke rohkem tööd teha, et see vajas nagu kõige rohkem harjumist, et just selle amortidega ka aidata kaasa, et mul oleks natuke mugavam seda juhtida pilli siis, et nii kurvi minekul soonde sisenedes või kui siis hüpeta natuke väänata või käänata, et see oli jah siuke suur mootori poolest on nagu suht okei, et nagu ma ei ole vammakeid vahetan, mitte midagi teid, et täna lihtsalt proovisime aju ära, kuna Inglismaa mul on teine aju, et muidu siit Saksa trennipill, see KTM-pill on olnud see originaal ajuolt peal, et lihtsalt proovisime ära, aga muidu suures plaanis on nagu suht hea see Austria pill mootor, et nagu mahedalt veab, starrid on päris head olnud, sumpa on peal ja ka rohkem polegi vaja otsused. Ja mis on nagu kui palju supergrossi ja mortsul jäigem on, mis sa arvad, kui väljas sõidaks? Mulle meeldib päris jäiga pilliga sõita või jäiga settinguga sõita üleüldse, et ma arvan, et kui see aasta see Yamahaga sõitsin, ma läksin päris palju jäigemaks veel ja ma arvan, et noh, eks ta ikka natuke on, et natuke seest jäigem, natuke vedrud jäigem, võibolla õlikogust juurde, et sõitikene igalt poolt, aga no see ongi, et palju asju, mida saab proovida seest, et me olemegi
siin tein nii, et noh, kaks osad ära, vaid ühe teisele amordi alla kiirelt need sessioonid teed ära, amordid kastidesse tagasi Tallinnasse ja siis uus setting sisse jälle tagasi siia, et ma olen mingi 4-5 korda vahetanud eest ja tagan neid settingud, et aga noh, ongi, et aega on vähe ja pidin kõik ära proovima, et noh, ideaalis oleks võinud rohkem natuke seita ka saada, aga noh, on mis on ja ma loodan, et see nüüd sobib ka siis Inglismaale, et see rada peaks suhteliselt samase pinnasega olema, et ainult parem kui mitte no, kehvem kindlasti ole, et kuna noh, seal on seda värsket pinnast rohkem peale ja natuke soojem hall, et siis see pinnas on nagu rohkem pidamisega ja noh, Saksast rääkimata seal on hoopis see liim, et noh, kui siin juba on hea, siis pidamisega on veel parem, et siis ainult saad usalla rohkem pilli. No, Inglismaal vist enamus näad on tuttavad, et mis ootused sellest sarjast üldiselt on? Eks proovime ikka, et nagu enda eesmärk oleks ikka mõne poodiumi võtta, et see oleks tore. No, et noh, ma ei välista ka, et võime täitsa võita ja tiitli peale minna lõpuks, aga eks olem, kuidas esimesed lähevad ja noh, üldse tagasi sinna nagu nii-öelda sisehalli maailma, et ma olen mitu aastat olen siin ju sõitnud seda valikrossi, pole ammu sõit seda arenakrossi või superrossi, et noh, Tampere superross Soomas oli ainult, aga tunne oli seal hea, aga siin ka tunne ja allis, et ei no vaatame, et noh, poodium oleks kindlasti tore, et sinna poodiumitel sõita, aga eks olen palju startidest, viimase ala startid on ennastunud, et nagu ma ütlesin, siin hallis on ka näeks meil rest maas olnud, et saanud päris palju starti teha, palju ja palju, minu jaoks palju. Ma muidu väga neid treeni, aga mõne oleme teinud ja päris hea on olnud tunne ja siuk kindel, et eks me nädala pärast enam vähem saab näha, et kus me siis saame olema seal, et saaks staarist minema, siis ma arvan, et oleme võimelised sõitma ikka võidu peale ja poodiumite peale, aga noh, see võib ka reaalsus tulla niimoodi, et keebem päev ja loodame, et ikka finaali saame. Aga jah, ei, selle mõttes peaks veel ütlema, et suured tänud see Adrenalina Arenal, et oleme saanud nii palju sõita siin vahepeal isegi hommikul testida oma ette, et see on nagu suureks abiks olnud sellele Arenacrossi nüüd hooajale. Aga kuidas Arenacross sulle muidu meeldib, et väike rada ja kuski nikerdamine? Ei, mulle on eluaeg meeldinud suuke Superross Arenacross, et nagu alati on saanud sõita vaikses peale kuskil krossiraja kõrval vanasti rohkem neid Superrossi radus, alati käisin paar ringi tegin, et noh, mõni on rohkem ja vähem, aga lihtsalt nagu sellikust tunnetust, hüppetunnetust, et kuidagi alati on sobinud. Noh, Euroopa lained on nagu ka enam vähem nagu olen saanud nagu läbi, et ei ole nagu noh, et raskustest pole siiamaani väga olnud, ja et kindlasti USA on teine teema, aga Euroopas on nagu kõik toiminud. Saksas sain ka kunagi ühe korra poodiumel isegi, et seal on alati seltskond kõvald, et ei, mulle nagu selle mõttes meeldib, et eks vahepeal ikka, no kui sulaoeg on nagu ka olnud tähtsam siiamaani, siis nagu alati võits karda, et, nagu, et igaks jõuks ettevaatlikult, aga nüüd on nagu ongi eesmärk sõita seda Arenacrossi ka täie hooga, et siis võib natukene mõne riski võib-olla juurde võtta see aasta, et eks vaatame, et siis kuhu jõuame. USAs ei proovinud õiged lained või proovisid? Ei, ma sõitsin küll. Üks sügis me käisime seal treeninglaagris, et siis me kolm nädalat olime seal ja siis me panime küll, mis meil oli Lake Elsinore ja Milestone'is sõitsime ja siis ikka, ei, no need lained olid väga okei, et meil isegi siis mul oli mingi poole MX-i suspension oli seal alle, et nagu välikrossi settingud alle, et omal käel seal tegime veits ja ei, siis nagu sai sõita küll, aga need mingid sõiksed, ma ei tea, ütleme siis 15-20 vennad, kes seal treenid olid, no need ikka, noh, tooaeg said küll ära, et nagu selle mõttes, kui mingid aegu võtsime, et nagu ei tunne alati ajalt ja USA's on nagu need rajad on laiema, need nukid on kõik sellest puhtad, nagu seal on nagu, noh, suht tead rajad on, et nagu, et Euroopas meil ikka läheb rajad nagu ikka nagu auku, noh, nagu MM-il ka enne, et USA's nagu teevad rohkem, et see treenis oli samamoodi, et siis nagu seal nagu söös hästi, aga noh, see ongi mu kolm nädalat ainult sõitsin, et rohkem ma pole neid nagu seal treenis käinud. Ei. No nüüd hakkab USA's ka värske hooaeg pihta, et ja värske maailmameister isegi stardis, mis arvad, kuidas ta läheb? Ei, ta seda puhtalt, ta oskab päris sõike kaval, et ütleb, kui rada lähebki natuke rohkem auku või raskemaks, ta oskab nagu seda rada ära kasutada, et startidest on alati kõvald, et loodame, et saab stardist minema.
Et võibolla nüüd kohe nagu ma arvan, et see päris top 5 võibolla ei on raske, aga ma arvan, et ma loodan, et ta üllatab. Et ta ma täitsa tema poolt seal, et ta ju nagu väga elus sõidab, et võiks näidata küll, et saab Euroopast minna ja kohe algus panna hooga, et just välistus maailma meister ka, et siis nagu oleks päris lahe vaata. Et aga no eks vaatame järgmine nädal samamoodi, hakkab seal ka hooga, et siis nii ei tea. Paab Stari Kotti, äkki on juba kolmes kohe esimeta. Aga noh, M1 on alati selline üllatusvõitega olnud, et mis sa arvad, et sõidab? Ma aastat polegi jälgin, kes oli üldse üle on läinud. Lorenzi laad üle. Ma ei tea, Jetil oleks kaas elada. Aga ma loodan, et ta ei võida esimest appi Jet, sest muidu tiitlit ta ei võta. Et ei, tavaline asi, et kes esimese võidab, pole tiitlit, mis kunagi võitada. Et, jah, päris pikad nii. Et selline, aga ma ei teagi, mis vaatas. Okei, okay. Sikka, edu ja jaksu. Tänud.